דער אתרוג פֿון שלום-עליכם. הײסן הײס איך, זאָלט איר װיסן זײַן, אורי לײב. נאָר רופֿן רופֿט מען מיך לײבל. און אין חדר האָב איך אַ צונעמעניש, לײב-דרײב-אָבדעריק. אין חדר בײַ אונדז האָט איטלעכס ייִנגל זײַן צונעמעניש, מאָטל קאַפּאָטל, מאיר דרײער, מענדל פֿענדל, חײם כלײַן, איציק שפּיציק, בערל צאַפּ. געפֿעלט אײַך אַ ביסל אַ גראַם? מילא, אַז איציק איז שפּיציק, מענדל איז פֿענדל און חײם איז כלײַן, דאָס קען מען נאָך פֿאַרשטײן. אָבער װאָס פֿאַר אַ מחותּן איז בערל מיט צאַפּ? למאַי װאָס פֿאַר אַ משל איז לײב-דרײב-אָבדעריק? פֿון דעסטװעגן װיל איך דאָס שטאַרק נישט לײַדן און קריך זיך שלאָגן און כאַפּ פּעטש מיט קוליקעס, מיט סטוסאַקעס, מיט בוכענצעס, מיט שטשיפּאַלקעס פֿון אַלע זײַטן. מע מאַכט מיך ברױן און בלאָ, װאָרעם איך בין דער קלענסטער בײַ אונדז אין חדר, דער קלענסטער און דער שװאַכסטער און דער אָרעמסטער. קײנער װעט זיך פֿאַר מיר ניט אײַנשטעלן, מײַן קריװדע ניט אָננעמען. אַדרבה, אַז צװײ נגידישע ייִנגלעך בוכען מיך, אײנער זיצט אױף מיר רײַטנדיק און דער אַנדערער דרײט מיר אַן אױער, שטײט דער דריטער, אַן אָרעמאַנס אַ ייִנגל, און פּאָדטאַקעװעט מיט אַ ניגון, אָט אַזױ, אָט אַזױ, בוכעט אים, בוכעט אים, די עבֿרלעך, די עבֿרלעך, אָט אַזױ, אָט אַזױ! דעמאָלט ליג איך שטיל װי אַ קעצעלע, און אַז מע לאָזט מיך אָפּ, גײ איך מיר אַװעק אין אַ װינקעלע און װײן זיך אױס שטילערהײט, װיש אױס די אױגן, רוק זיך צוריק צו צו חבֿרה און װער װידער אַ מענטש. בקיצור, אַז איר װעט באַגעגענען אין דער דאָזיקער מעשׂה אַ נאָמען לײבל, זאָלט איר װיסן, אַז דאָס בין איך. אַלײן בין איך אַ געפּאַקטער פּוכליק, אַ נידעריקער, נאָר אַ גראָבער. ניט אַזױ מחמת פֿעטקײט, איך בין אױפֿן לײַב דװקא אַ מאָגערער, נאָר דערפֿאַר בין איך פּוכליקעװאַטע, װײַל איך טראָג גראָבע װאַטעװע הײזלעך, אַ גראָב װאַטעװע לײַבל מיט אַ גראָב װאַטעװע קאַפּאָטקעלע. די מאַמע, פֿאַרשטײט איר מיך, װיל, עס זאָל מיר זײַן װאַרעם און איך זאָל מיך חלילה ניט פֿאַרקילן, האָט זי מיך אַרומגעװיקלט מיט װאַטע פֿון קאָפּ ביז פֿיס. נאָר זי מײנט, די מאַמע הײסט עס, אַז װאַטע קומט ניט צו ניץ פֿאַר אַ ייִנגל. װאַטע קומט צו ניץ אױף אַ מיאַטש, און נאָך אױף אַ מיאַטש, און נאָך אױף אַ מיאַטש. אַלע ייִנגלעך האָב איך אײַנגעטײלט מיט װאַטע, געשלעפּט פֿון די הײזלעך און פֿונעם קאַפּאָטקעלע אַזױ לאַנג, ביז מע האָט דערזען, האָב איך געכאַפּט פּעטש מיט קוליקעס, מיט סטוסאַקעס, מיט בוכענצעס, מיט שטשיפּאַלקעס. נאָר לײבל טוט זיך זײַנס, ער טײלט װאַטע. װער עס װיל, דער נעמט בײַ אים װאַטע, און װער עס האָט גאָט אין האַרצן, דער שלאָגט אים, הרגעט אים, ממיתט אים, לײב-דרײב, אָבדעריק, אַ מיצװה אױף אים! אױפֿן פּנים בין איך רױט, די באַקן זענען בײַ מיר בלאָלעך און די נאָז תּמיד פֿאַרקאָװעט, תּמיד פֿול װי אַן אױג. אַן אוצר בײַ אים צו אַלדע שװאַרצע יאָר! אַזױ זאָגט די מאַמע און רײַבט לײבלען די נאָז מיטן פֿאַרטעך גאָר אומברחמנות און שרײַט צו אים, נאָך! נאָך! לייבל נעמט זיך אן מיט אלע כוחות, עס שפארט אים שיער ניט ארויס די אויגן פונעם קאפ מיט דער נשמה, און די מאמע הערט ניט אויף צו שרייען, נאך! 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 נא דיר אן אנשיקעניש, א נאז! עס זאל אבער ניט זיין קיין נאז, וואלט דאך גוט געווען. ערשטנס פארשפארט מען די קוטשען מיטן שנייצן, און צווייטנס איז ניטא ווער ס'זאל פרארן ווינטער אויפן פראסט. נישט איינמאל פלעגט מיר איינפאלן צו פרעגן א קשיא, צו וואס טויג א נאז? ווי וואלט געווען למשל אז אלע מענטשן זאלן ארומגיין אן נעזער? איי וואס פאר א פנים וואלטן מיר דעמאלט געהאט? בלייבט א קשיא. נאר איך האב אייך געוואלט דערציילן קינדער עפעס אנדערש, איך האב אייך געוואלט דערציילן א מעשה מיט אן אתרוג, און ארויף בין איך גאר אויף ווייס איך וואס. לכן רײַס איך איבער אין מיטן אַ שמועס און קער זיך אום מיט אײַך צוריק צו דער מעשׂה מיטן אתרוג. מײַן טאַטע, משה-יאַנקל דער נאמן, דינט אין פּראָיעקט פֿון כּמה וכמה יאָרן אַלס קאַסיר. ער באַקומט געהאַלט פֿופֿט-האַלבן קאַרבן אַ וואָך און קוקט אַרויס אויף אַ הוספֿה. אַז מע װעט אים גיבן אַ הוספה, װעט ער, זאָגט ער, הײַנטיקס יאָר מירצעשעם קױפֿן אַן אתרוג. נאָר די מאַמע, בתיה-בײלע די נעמענטע רופֿט מען זי, גלײבט ניט אין אַזעלכע זאַכן. גיכער, זאָגט זי, װעט אומפֿאַלן אַ קאַזאַרמע און מענטשן װעלן געהרגעט װערן, אײדער אַ בעל-טאַקסע װעט גיבן אַ הוספה. איינמאל פאר ראש השנה איז לייבל אנגעקומען אויף אזא מין שמועס צווישן טאטע מאמע. ער. עס זאל זיך קערן די וועלט מוז איך היינטיגן סוכות האבן אן אתרוג. זי. די וועלט וועט זיך ניט קערן און דו וועסט קיין אתרוג נישט האבן. ער. אזוי זאגסטו? ווי זשע איז אבער דער דין אז מען האט מיר צוגעזאגט גיבן צושטייער אויף אן אתרוג? זי. וועט מען דאס דארפן פארשרייבן אין ספר פראלניק אז ראש חודש קרעמעניץ האט זיך געטראפן א נס, עס איז געפגר'ט א בער אין וואלד. נאר וואו דען? אז איך וועל ניט גלייבן וועל איך עכט ניט זיין קיין גרויסע אפיקורס'טע. ער. מעגסטו יא גלייבן און ניט גלייבן, איך זאג דיר אז היינטיגן סוכות האבן מיר אן אייגענעם אתרוג. זי. אמן הלוואי פון דיין מויל אין גאט'ס אויערן. אמן אמן אמן! טראכט לייבל ביי זיך אין הארצן, און עס שטעלט זיך אים פאר אז דער פאטער זיינער קומט אין שול אריין ווי אן אלטער שטאט-באלעבאס, מיט זיין אייגענעם אתרוג און מיט זיין אייגענעם לולב, און כאטש משה יענקל דער נאמן איז א איד פון שפיגלבאנק, פון דעסטוועגן אז ס'קומט צו הושענות און דער עולם מאכט א שפאציר מיט די אתרוגים ארום דער בימה, גייט משה יענקל אויך אין קאן, גלייך מיט אלע מזרח לייט, און לייבל'ס הארץ קוועלט אן און פרייט זיך. פריער געווענליך גייט ר' מלך דער חזן, ווי א פעלדמארשאל, טריט ביי טריט, דעם קאפ פארריסן ארויף מיט גרויס גדלות, און זינגט אויף זיין שיין ציקלדיגער שטימע, הושענא אני אסוערה הושענא! און תיכף נאך אים גייט דער רב, א קליין אויסגעווייקט אידל, אנגערוקט דעם טלית איבערן פנים, נאכן רב, דער דיין, א איד מיט א געל פארמעט פנים, נאר מיט ברייטע אקסלען און מיט א פעטן בויך וואס טרעסלט זיך אונטער דער גלאנצנדיקער אטלעסענער קאפאטע. און נאכן דיין, די פני העיר, די מזרח לייט, די נגידים, דער סאמע צימעס פון שטאט, ר' דודי ר' הערשעלעס, ר' שמחה ר' יאסעלעס, ר' אהרן ר' לייבעלעס, נאכדעם די דריי בערלס, בערל דער גרויסער, בערל דער רויטער, בערל מיט דער באק. נאכדעם מיטלמעסיגע בעלי בתים, מענדל ברוך נחומ'ס, אלטער מינצע פעסל'ס, שייע שלמה דוד'ס, וועלוול חיים בערטשיק'ס, און נאכדעם גייען קליינווארג, משה קוטער, חיים פלאם, עזריאל קאטשקע, מאיר ליפ, שלום סקריפ, שמואליק פעטרישקע, און נאך און נאך, איינס נאך דאס אנדערע, א נגיד נאך א נגיד, א באלעבאס נאך א באלעבאס, איטליכע לפי ערכו, נאך זיין פארמעגן, ווי להבדיל אין דער ארמיע בשעת דאס חיל גייט אין דער מלחמה. פריער טרעט ארויס דער פעלדמארשאל, נאכדעם גייען גענעראלן, נאכדעם פאלקאווניקעס, אפיצירן און יונקערס, אונטעראפיצירן און פעלדפעבלס, און ערשט נאכדעם גייען די פראסטע סאלדאטן. לייבלען שטעלט זיך פאר אז זיין טאטע האט זיך אריינגעכאפט מיטן אתרוג צווישן די שענסטע בעלי בתים אסאך פריער פאר ר' ישראל דעם שניידער, וואס כאטש ער איז א איד א בעל מלאכה און א גרויסער ארעמאן, פונדעסטוועגן קומט צו די הושענות גייט ר' ישראל דער שניידער גלייך מיט אלע בעלי בתים מיט א פרעמדן אתרוג וואס אן אויפגעקומענער בעל מלאכה האט אים מיט דעם מכבד געווען, אפשר דערפאר ווייל ר' ישראל איז א שענער איד, א לייטישער און א גאנץ ערליכער. לייבל האט נישט איינמאל באמערקט אז עס קומט צו הושענות און דער עולם הייבט אן ארומצוגיין אין שול מיט די אתרוגים, שטופן זיך די בעלי בתים איטליכער וואס פריער, קוקן כלומר'שט אין סידור אריין, העלפן דעם חזן זינגען די הושענות מיט א דין קעלעכל, מאכן בשעת מעשה זעהר א פרום פנים. און כאַפּן אַ קוק מן הצד, קליגן זיך צו פֿאַרנעמען אַ רעכט שטיקל אָרט נענטער צו די פּני העיר, צו די מזרח-לײַט, צו די נגידים. און אַז זיי קומען אויס אַ ביסל ווײַטלעך, מאַכן זיי פֿיס און הייבן אָן גיין גיכלעך, זיי זאָלן חלילה ניט פֿאַרשפּעטיקן און אַן אַנדערער, אַ קלענערער, זאָל חלילה ניט פֿאַרכאַפּן זייער אָרט. און אָפֿט מאָל טרעפֿט זיך, אַז איינער אַ באַלעבאָס האָט אַ ביסל פֿאַרשפּעטיקט, רוקט ער זיך אַרײַן בעריש מיט אַ זײַטל צווישן אַנדערע צוויי באַלעבאַטים, וואָס וואָלטן אים מכּות אַרײַנגעלאָזט, עס זאָל זײַן אין זיי געווענדט. אַז לייבל האָט דערהערט דעם שמועס פֿון פֿאָטער און מוטער מכּוח אַן אייגענעם אתרוג, האָט ער זיך נישט געקענט אײַנהאַלטן און האָט אויסגעפּויקט אין חדר, אַז הײַנטיקן יום-טובֿ וועלן זיי האָבן אַן אתרוג, אַן אייגענעם אתרוג! נאָר קיינער האָט אים נישט געוואָלט גלייבן, וויפֿל ער האָט זיך ניט געשוואָרן. וואָס זאָגט איר אויף זײַן טאַטן? האָבן חבֿרה שקצים גערעדט צווישן זיך. אַזאַ קבצן שבקבצנים, פֿון די קבצניווקער קבצנים, וועט קויפֿן אַן אייגענעם אתרוג? ער מיינט, אַ פּנים, ס'איז אַ לימענע, אַן עפּל פֿאַר אַ גראָשן. און די קלענערע ייִנגלעך האָבן צוגעזונגען, לייב דרייב אָפּ דער ריק האָט אויסגעטראַכט אַ ליגן, אויסגעטראַכט אַ ליגן. אַזוי האָבן חבֿרה שקצים געזונגען, און מע האָט אים נאָך מכבד געווען, ווי אַלע מאָל, מיט שיינע עטלעכע פּעטש, קיליקעס, סטוסאַקעס, בוכינצעס און שטשיפּאַלקעס. די דאָזיקע מעשׂה האָט אים געװײנלעך פֿאַרדראָסן, און לײבל הײבט אָן גלײבן, אַז זײַן טאַטע איז אַ כּתריליק, אַ קבצן שבקבצנים, און אַ קבצן טאָר זיך ניט גליסטן. װי איבערראַשט איז ער אָבער געװאָרן, אַז ער איז געקומען אַהײם און האָט געטראָפֿן הענדזל דעם שוחט מיט דער נאַפּאָלעאָנקע אױפֿן קאָפּ זיצן מיטן פאטער ביים טיש און פאר זיי איז געשטאנען א קעסטל מיט אתרוגים וואס האבן זיך געלאזט הערן מיט זייער גן עדן ריח איבער דער גאנצער שטוב. די נאפאליאנקע וואס הענזל דער שוחט טראגט אויפן קאפ איז אזא מין שטריימעלע, א מיצל אזעלכס וואס איז אונז פארבליבן בירושה פון נאפאליאן דעם ערשטן. דארטן ביי די פראנצויזן איז דאס מיצל שוין לאנג אויס מאדע. נאר ביי אונז אין כתרילעווקע האט זיך נאך פארוואלגערט איין נאפאליאנקע, אבער טאקע מער נישט ווי איינס, ביי הענזל דעם שוחט. דאס מיצל איז א לאנגס און א שמאלס, פון פארנט מיט א שפעלטל, מיט א קנעפל און מיט צוויי קאטעסלעך. איך האב תמיד חשק געהאט צו די דאזיגע קאטעסלעך. ווען דאס מיצל פאלט אריין צו מיר אין די הענט כאטש אויף צוויי מינוט, זענען די קאטעסלעך מיינע. אזוי האב איך מיר געקלערט. הענזל דער שוחט טוט אבער קיינמאל ניט אויס דאס מיצל פון קאפ. און מיר ווייזט זיך אויס, אז די קאטעסלעך מיטן מיצל, מיט די פאות, מיטן קאפ, זענען ביי אים עפעס ווי צונויפגעוואקסן אין איינעם. און דערפאר, אז ער רעדט און מאכט מיט די הענט, שאקלען זיך די פאות און די קאטעסלעך באמבלען זיך. ר' הענזל דער שוחט לייגט פונאנדער די גאנצע קראם זיינע, קלאפט אויס אן אתרוג, טראגט אים צו צום טאטן מיט צוויי פינגער און הייסט אים נעמען דעם דאזיגן אתרוג. אט דעם אתרוג זאלט איר נעמען, ר' משה יענקל, וועט איר האבן הנאה, ווארום ער איז, זאג איך אייך, אן אנטיק, אן אנטיק שבאנטיק. אבער א קארפירער? פרעגט דער טאטע און באטראכט דעם אתרוג פון אלע זייטן ווי מען באטראכט א בריליאנט, און די הענט ציטערן אים פאר פרייד. נאך א מין קארפירער! מאכט דאס מיצל מיט א געלעכטערל און די קאטעסלעך באמבלען זיך, א קארפירער שבקארפירער! צווישן קארפירער א קארפירער! משה יענקל דער נאמן שפּיגלט זיך אינעם אתרוג, קען זיך אין אים זאַט נישט אָנקוקן, רופֿט צו בתיה ביילען און ווײַזט איר מיט אַ גליקלעך שמייכעלע אויפֿן אתרוג, ווי מע ווײַזט אָן אויף זייער אַ רײַכן פֿערמואַר, אַ צירונג, אַן אבֿן-טובֿ, אָדער ווי אויף אַ שיין טײַער קינד אַ טרייסט. בתיה ביילע גייט צו אָן ווערטער, ציט אויס די האַנט פּאַוואָלינקע, וויל נעמען דעם אתרוג אין האַנט אַרײַן, גיט מען איר נישט. פּאַוואָלינקע מיט די הענט! אַ שמעק, אויב דו ווילסט! בתיה ביילע באַנוגנט זיך כאָטש מיט אַ שמעק, און מיר גיט מען אַפֿילו קיין שמעק אויך נישט טאָן. מעך לאָזט מען אַפֿילו ניט צו, איך זאָל ניט שטײן צו נאָװנט, איך זאָל גאָר ניט קוקן אַפֿילו, װאָרעם ס'איז מסוכּן-נפֿש. שױן, אָט איז ער דאָ, זאָגט די מאַמע. אָט לאָז אים נאָר צו, בײַסט ער אָפּ דעם פּיטום פֿונעם אתרוג. לאָז גאָט היטן, זאָגט דער טאַטע, איבערגעשראָקן פֿון אַ בײז װאָרט. שומר ומציל זײַן, העלפֿט צו דאָס מיצל, און די קאָטעסלעך באָמבלען זיך. ר' הענזל שענקט אַ ביסל קלאָטשע אויף אײַנצוּוויקלען דעם אתרוג, און דער ריח, דער גן-עדנער ריח, צעגייט זיך אין אַלע ווינקעלעך. ווי אַ בריליאַנט, ווי אַ זעלטענעם שטיין, ווי אַ טײַערן פּיקדון, וואָס מע האָט אים איבערגעגעבן באַהאַלטן און אָפּהיטן ווי דאָס שוואַרצאַפּל פֿונעם אויג, וואָס אַז טאָמער ווערט עס חלילה פֿאַרפֿאַלן, איז מען ניט זיכער מיטן לעבן, אַזױ האָט מען גענומען דעם שמעקעדיקן אתרוג, אײַנגעהילט אין קלאָטשע, װי מע הילט אײַן אַ ציטעריק קינד, אַ בן-יחידל, ס'זאָל זיך, חלילה, ניט צוקילן דאָס העלדזל. און מע האָט פּאַװאָלינקע אױסגעבעט און באַלײגט אין אַ שענע, קאַלעכיקע, הילצערנע, געטאָקטע, געפֿאַרבטע פּושקע פֿון צוקער. דעם צוקער האָט מען געבעטן מחילה, און דעם אתרוג האָט מען אַרײַנגעבעטן װי אַ ליבהאַרציקן גאַסט, ברוך הבא, רב אתרוג, אַרײַן, אַרײַן אין פּושקע אַרײַן! רעכט אײַנגעדעקט מיט קלאָטשע, צוגעדעקט מיטן דעקל, אַרײַנגעשטעלט אין דער גלעזערנער שאַפֿע, צוגעמאַכט דאָס טירל, און אַ גוטן טאָג! איך האָב מורא, דער משומד, דאָס מיינט מען מעך, זאָל זיך ניט דאָביווען צו דער שאַפֿע, חלילה, און נישט אָפּבײַסן דעם פּיטום פֿונעם אתרוג. אַזוי טוט אַ זאָג די מאַמע נאָכאַמאָל און נעמט לייבלען פֿאַר אַ האַנט און שלעפּט אים אָפּ פֿון דער שאַפֿע. ווי אַ קאַץ, אַז זי דערשמעקט פּוטער, שפּרינגט זי אַראָפּ פֿונעם פּריפּעטשיק, גלײַכט זיך אויס דעם רוקן, הייבט זיך אָן אַרומדרייען, רײַבן זיך, קוקן איטלעכן באַזונדער אין די אויגן אַרײַן און באַלעקן זיך. אַזוי האָט נעבעך לייבל אַ היפּשע צײַט זיך אַרומגעדרייט לעבן דער שאַפֿע, אַרײַנגעקוקט אינעם גלעזערן טירל, געשמייכלט צו דער פּושקע מיטן אתרוג אַזוי לאַנג, ביז די מאַמע זײַנע האָט דאָס דערזען, האָט זי אַ זאָג געטאָן משה-יאַנקלען, אַז דער ווײַסער חבֿרהניק האָט חשק זיך דאָביווען צום אתרוג. האָט משה-יאַנקל אָנגעשריגן אויף אים, אין חדר אַרײַן, דו שקאָץ איינער! ניט געדאַכט זאָלסטו ווערן אַ קאָטע, הייסט עס, פֿון דער פּוטער! לייבל בייגט אײַן דעם קאָפּ, לאָזט אַראָפּ די אױגן און גײט אַװעק אין חדר אַרײַן. אַז איך האָב געלערנט אין חומש די ערשטע סדרה פֿון בראשית, פֿלעג איך מיר ניט אײן מאָל טראַכטן, װאָס װאָלט געװען, למשל, װען גאָט האָט באַזעצט אדם הראשונען מיט זײַן פֿרױ אין גן-עדן, ער זאָל זײ ניט געװען אָנזאָגן, פֿון װאָס פֿאַר אַ פּירות זײ מעגן יאָ עסן און פֿון װאָסערע פּירות זײ טאָרן ניט עסן? די שלאַנג װאָלט דעמאָלט געװיס קײן שליטה ניט געהאַט, זי װאָלט ניט אָנגערעדט חװהן זי זאָל פֿאַרזוכן פֿונעם עץ-הדעת, חװה װאָלט ניט אונטערגעטראָגן איר מאַן דאָס עפּעלע, גאָט װאָלט זיך ניט צעבײזערט אױף זײ, מע װאָלט זײ ניט אַרױסגעטריבן פֿונעם װײַנגאָרטן און מיר װאָלטן נאָך אפֿשר עד-היום געשפּאַצירט אין גן-עדן. די טאַטעס װאָלטן געזעסן מסתּמא און געלערנט, די מאַמעס װאָלטן געאַרבעט זאָקן אָדער געפֿליקט פֿעדערן, און מיר ייִנגלעך, װײַסע חבֿרהניקעס, װאָלטן געקלעטערט אױף די בערג, אױף די הרי אַראַראַט, געריסן טײטלען, געגעסן מילגראָמען, אָנגעשטופּט פֿולע קעשענעס מיט באָקסערן און געבאָדן זיך גאַנצע טעג אינעם טײַך פּישון. די עטלעכע װערטער, װאָס בתיה-בײלע האָט אַ זאָג געטאָן צו איר מאַן, אָט לאָז אים נאָר צו, בײַסט ער אָפּ דעם פּיטום פֿונעם אתרוג! זענען געװען פֿאַר לײבלען אַ סם המװת, אַ גיפֿט אין די בײנער אַרײַן. פֿון יענער מינוט אָן האָט זיך דער פּיטום פֿונעם אתרוג באַזעצט בײַ לײבלען אין מוח, נישט אַרױסגעקראָכן פֿון זײַנע געדאַנקען אױף קײן מינוט, ביינאכט געקומען צו חלום, געטארעט אים, געשלעפט ביי די פאלעס, דו האסט מיך נישט דערקענט נארישיו? דאס בין איך, איך, פיטום! לייבל קערט זיך איבער אויף דער אנדערע זייט, קרעכצט און ווערט אנטשלאפן, טארעט מען אים ווידער, שטיי אויף נארישיו, גיי עפן אויף די שאפע, נעם ארויס דעם אתרוג און בייס מיך אפ, וועסטו זיך מחיה זיין. אינדערפרי אז לייבל שטייט אויף און גיסט אפ נעגל וואסער, כאפט ער זיך צום דאווענען, נעמט דאס אנבייסן מיט זיך, כאפט א קוק פארבייגייענדיג אהין אין שאפע דורך דעם גלעזערנעם טירל אויף דער פושקע מיטן אתרוג, און עס דאכט זיך אים אויס אז די פושקע ווינקט צו אים, רופט אים, מאכט מיט אויגן, אהער! אהער, בחור'ל! לייבל נעמט די פיס אויף די פלייצעס און מארש אין חדר אריין. איינמאל אין א שיינעם פרימארגן אז לייבל איז אויפגעשטאנען האט ער דערזען אז ער איז איינער אליין, איינער אליין אויף דער גאנצער שטוב. דער טאטע איז אין פראיעקט, די מאמע אין מארק, די דינסט-אידענע פארעט זיך אין קעך, דאס קליינע קינד אין וויגעלע ליגט פארווארפן, די הענטעלעך ארויף, שלאפט און שמייכלט, לאכט פונעם שלאף. מלאכים שפילן זיך מיט דעם, טראכט זיך לייבל, גיסט אפ נעגל וואסער און כאפט א קוק אהינצו אין שאפע אריין דורך דעם גלעזערנעם טירל, און דערזעט די פושקע. זי ווינקט צו אים, רופט אים, מאכט מיט אויגן, אהער! אהער, בחור'ל! פּאַוואָלינקע, פּאַוואָלינקע, גייט לייבל צו צו דער שאַפֿע, עפֿנט אויף דאָס גלעזערנע טירל, נעמט אַרויס די פּושקע, די שיינע, קאַלעכיקע, הילצערנע, געטאָקטע, געפֿאַרבטע פּושקע, עפֿנט אויף דאָס דעקל, און איידער ער דעקט נאָך אָפּ די קלאָטשע פֿונעם אתרוג, טוט אים אַ זעץ אין נאָז אַרײַן אַ ריח, אַ שטאַרקער, שאַרפֿער ריח, אַ גן-עדן-ריח! און איידער ער קוקט זיך ארום איז שוין דער אתרוג ביי אים אין האנט, און דער פיטום טוט אים א שפרינג אין פנים אריין, ווילסט האבן הנאה? ווילסט פילן א טעם גן עדן? נעם בייס מיך אפ! האב קיין מורא ניט נארישיו, קיינער וועט נישט וויסן, קיין בן אדם וועט נישט זען, קיין פויגל וועט נישט אויסזאגן. וואס איז געווען ווילט איר וויסן? צי האב איך אפגעביסן דעם פיטום פונעם אתרוג? צי האב איך זיך איינגעהאלטן און ניט אפגעביסן דעם פיטום פונעם אתרוג? איך וואלט וועלן וויסן וואס וואלט איר געטון אויף מיין ארט ווען מען זאל אייך אנזאגן צען מאל איר זאלט זיך ניט דערוועגן אפבייסן דעם פיטום פונעם אתרוג? איר וואלט ניט וועלן וויסן וואס פאר א טעם עס האט א פיטום פון אן אתרוג? משה יאנקל דער נאמן וואס דינט אין פראיעקט איז ניט אימשטאנד אליין צו בויען זיך א סוכה. א סוכה לאז בויען דער שכן, זלמן דער סטאליער, ער איז ניט קליין. זלמן דער סטאליער האט א סך ברעטער, און מיר גיבן צושטייער א צוויי ציכלעך מיט ליילעכער און מיט קאלדערעס אויף ארומצושלאגן די ווענט. בתיה ביילע די נאמנטע וועט אים דערפאר אפבאקן חלה אויף יום טוב. זלמן דער סטאָליער איז ניט לאַנג געבליבן אַן אַלמן מיט אַכט קינדער, און העלפֿן דער עלטערער טאָכטער צבֿיה אָנפֿילן די פֿיש, וואָרעם אַזוי פֿילן פֿיש, ווי בתיה ביילע די נאמנטע, פֿילט קיינער ניט אין כּתרילעווקע. הײַנט וואָס איז ווערט דאָס אתרוג בענטשן? איר האָט אַ חלק אינעם אתרוג גלײַך מיט אונדז, זאָגט בתיה ביילע די נאמנטע צו זלמן דעם סטאָליער. אויף צו בענטשן פאררעכט איר משה יאנקל דער נאמן. וואו דען? אויף צו עסן! רופט זיך אן דער סטאליער פון זיין זייט. נישט נאר זלמן אליין האט זיך אויסגעבעט א בעטל אתרוג בענטשן אין סוכה, דערויף האבן ארויסגעקוקט עכט די קינדער זיינע ווי מען קוקט ארויס אויף משיח'ן, א קלייניגקייט אזא גליק, האלטן אין איין האנט דעם אתרוג, אין דער אנדערער האנט דעם לולב, מאכן א ברכה על נטילת לולב, און גיבן א טרייסל, טררררר! וויפיל טעג האבן מיר נאך צו סוכות? האט איינער געפרעגט ביים אנדערן און געציילט די טעג. דעם טאג וואס ערב סוכות האט דער טאטע זיך פארנומען מיט אויסבינדן דעם לולב, צונויפקלאפן די פיר מינים און צוגרייטן אלעסדינג אויפן שענסטן אופן. דעם צוגעקליבענעם, אויסגעפּוצטן לולב האָט ער אַוועקגעשטעלט אויבן אויף דער שאַפֿע אין אַ ווינקעלע, אַ ביסל צוגעשפּאַרט אויף אַ זײַט, ווי אַ לעבעדיקער נפֿש שפּאַרט זיך צו אַ ביסל אָפּרוען. לייבלען האָט ער פֿאַרשפּאָרט אָנזאָגן, אַז ער זאָל זיך ניט דערוועגן צורירן צום לולב, וואָרעם אַז לייבל זאָל אַפֿילו וועלן, וואָלט ער נישט געקענט אַזוי הויך דערלאַנגען, און אַז ער זאָל אַפֿילו וועלן צושטעלן אַ בענקל צו דער שאַפֿע און אַרויפֿקלעטערן, וואָלט דערפֿון אויך גאָרנישט געוואָרן. דאָס בענקל װאָלט נאָר אומגעפֿאַלן און ער װאָלט געגעבן אַ פּראַל אין דער ערד אַרײַן, װאָלט זיך ברעכן האַלדז און נאַקן און װאָלט נאָך געכאַפּט אַ מיאוסן פּסק, אַז ער װאָלט פֿאַרזאָגן קינדסקינדער. נאָך אַ זאַך איז געװען, פֿאַר װאָס לײבל האָט געלאָזט צורו דעם לולבֿ. ס'איז אים אַפֿילו אין קאָפּ אַרײַן נישט געקראָכן קײן לולבֿ. אים האָט אַן אַנדער מחשבֿה געפּיקט אין קאָפּ, װאָס װעט זײַן, טאָמער, חלילה, כאַפּט מען זיך צום פּיטום פֿונעם אתרוג און מע דערזעט, אַז ער איז מחילה אַן אָפּגעביסענער? אמת, לײבל האָט אַפֿילו דעם אָפּגעביסענעם פּיטום תּיכּף ומיד צוגעקלעפּט צוריק צום אתרוג מיט שפּײַעכץ. נאָר װער װײס, צי װעט ער זיך אױף שפּײַעכץ װעלן האַלטן? געװאַלד! געװאַלד! װאָס װעט זײַן? װאָס פֿאַר אַ תּירוץ װעט ער זאָגן? װי אַזױ װעט ער גאָר קענען קוקן אין די אױגן אַרײַן דעם טאַטן און דער מאַמען און אָפּלײקענען, זאָגן, אַז ער װײס ניט פֿון קײן פּותר און פֿון קײן חלום? װער װעט אים גלײבן אױף זײַנע נאמנות? און צו װאָס האָט ער דאָס באַדאַרפֿט טאָן? װאָס איז אים דערפֿון אַרױסגעקומען? װאָס פֿאַר אַ טעם האָט אַ פּיטום פֿון אַן אתרוג, אַז בסך-הכּל איז ער, פֿע! ביטער-גאַל, אַ בײזע, װיסטע חלשות! אומזיסט, אומנישט גענומען און קאַליע געמאַכט אַ פּרא, געפּסלט אַן אתרוג, אַזאַ שענעם אתרוג! און אַז דער אתרוג איז געפּסלט, דאָס איז לײבל שױן געװאָר געװאָרן אין חדר פֿון זײַנע חבֿרים. הײַנט צו װאָס האָט דאָס אים געטױגט? צו װאָס האָט ער דאָס באַדאַרפֿט? עס האָט זיך אים געדאַכט, אַז ער איז אַ הורג נפֿש, גענומען אַ לעבעדיקע זאַך, אָפּגעביסן דאָס קעפּל און צוגענומען בײַ אים דאָס חיות. פֿאַר װאָס? פֿאַר װען? װאָס האָט דאָס אים געטאָן? אומעטום אין אַלע מינוט האָט ער געזען פֿאַר זיך דעם אָפּגעביסענעם פּיטום, דעם טױטן אתרוג, געל ווי וואקס, אן א טראפן חיות, א מת, א בר מינן, א בר מינן. ביינאכט אין שלאף איז דער אתרוג געקומען צו אים צו חלום, אים געטארעט און געשלעפט פארן ארבל, געוועקט אים, וואס האסטו געהאט צו מיר? פארוואס האסטו אפגעביסן מיין פיטום? איך בין דאך שוין איצטער פסול! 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 לייבל קערט זיך איבער אויף דער אנדערע זייט, קרעכצט און ווערט אנטשלאפן. טארעט מען אים ווידער, קוילער! וואס האסטו געהאט צו מיין פיטום? צו מיין פיטום! צו מיין פיטום! געקומען דער ערשטער טאָג סוכּות. נאָך דעם בײַנאַכטיקן פֿרעסטל איז אױפֿגעגאַנגען די זון אױפֿן לױטערן בלאָען הימל און באַגאָסן די ערד מיט אַ פֿרײלעכער מחייהדיקער ליכטיקײט, װאָס צעגײט זיך אין יעדן אבֿר און פֿילט אָן דאָס האַרץ מיט אַ משונה געפֿיל, מיט אַ מאָדנע בענקעניש נאָך דעם איבערגעלאָפֿענעם זומער. די זון לײַכט, נאָר װאַרעמען װאַרעמט זי ניט. װי אַ שטיפֿמאַמע, זאָגט מען בײַ אונדז אין כּתרילעװקע. נישטאָ יענע װאַרעמקײט, װאָס זומער-לעב. מע זעט נישט יענע גרינקײט, װאָס זומער-לעב. מע הערט נישט דאָס פּישטשען פֿון די פֿײגעלעך, װאָס זומער-לעב. אַלץ, אַלץ איז אַװעק מיטן ערשטן בלאָז פֿונעם ערשטן טאָג פֿון חודש אלול. און נישט אַזױ גיך װעט זיך אומקערן יענע װאַרעמקײט פֿון דער זון, יענע גרינקײט פֿונעם גראָז און יענעם פּישטשען פֿון די פֿײגעלעך. די ערד װעט זיך נאָך גוט אָנפֿראָרן ביז דעמאָלט. גענוג שנײען װעט נאָך זײַן ביז דעמאָלט, שנײען מיט װינטן, מיט בורעס, מיט זאַװערעכעס. עס װעט נאָך גענוג בלאָזן און דרײען און פֿײַפֿן און קערן די װעלט, ביז די ערד װעט זיך אױפֿכאַפּן פֿון איר קאַלטן שלאָף אַראָפּוואַרפֿן פֿון זיך די קאַלטע געפֿרוירענע קאָלדערע און באַנײַען זיך מיט אַ שפּאָגל-נײַ גרין קלייד און מחיה זײַן טאָלן און בערג, טײַכן און ימים, ביימער און בלומען, חיות און בהמות, מענטשן און עופֿות, און אַלצדינג וואָס לעבט, געוועלטיקט און ווידמעט זיך אויף דער ערד. דעם טאָג האָט זיך משה יאַנקל דערנומען געפֿעדערט אויפֿצושטיין, איבערקוקן די יום-טובֿדיקע קריאה, איבערזינגען זי מיטן באַקאַנטן שענעם יום-טובֿדיקן ניגון. דעם טאָג האָט זיך בתיה-ביילע די נעמענטע געפֿעדערט צו די יום-טובֿדיקע פֿיש מיט די יום-טובֿדיקע פֿאַרפֿל מיטן יום-טובֿדיקן מייערן-צימעס. דעם טאָג האָט רב זלמן דער סטאָליער געפֿעדערט אָפּבענטשן אתרוג אין דער סוכּה פֿריִער פֿאַר אַלעמען, בכדי ער זאָל קענען טרינקען טיי מיט מילך און זיך אָנטאָן וואוילטאָג לכּבֿוד יום-טובֿ. רב זלמן בייט דעם לולבֿ מיטן אתרוג, מאַכט די מאַמע צום טאַטן. עפֿן אויף די שאַפֿע, נעם אַרויס די פּושקע, נאָר פּאַוואָלינקע! זאָגט צו איר דער טאַטע, און אַליין שטעלט ער צו אַ בענקל צו דער שאַפֿע און נעמט אַראָפּ דעם לולבֿ און איז זיך אַליין מטריח מיט אים אין סוכּה אַרײַן מכבד זײַן דעם סטאָליער מיט דער מיצווה. נאַט, בענטשט אתרוג, מאַכט ער צום סטאָלער, נאָר פּאַוואָלינקע, למען-השם, פּאַוואָלינקע! זלמן דער סטאָליער איז קיין-עין-הרע אַ ייִד אַ גבֿר און האָט צוויי הענט, וואָס איטלעכער פֿינגער פֿון זיי וואָלט געקענט אַנידערלייגן דרײַ אַזעלכע לייבלעך ווי איך אין איין קלאַפּ. אויף יעדן גראָבן פֿינגער איז בײַ אים פֿאַראַן אַ נאָגל, תּמיד פֿאַרפּאַפּט און תּמיד רויט פֿון לאַק, און מיט דעם נאָגל אַז ער פֿירט דורך איבער אַ ברעט, בלײַבט אַ טיפֿער סימן אויסגעקריצט, ווי מיט אַ שאַרף פֿון אַן אײַזן. לכּבֿוד יום-טובֿ האָט זלמן אָנגעטאָן אַ ווײַס העמד מיט אַ נײַער קאַפּאָטע און האָט אין באָד זיך לאַנג געזייפֿט די הענט מיט זייף און מיט אַש און מיט זאַמד און נישט געקענט אָפּזייפֿן זיי. די הענט זענען געבליבן פֿאַרפּאַפּט און די נעגל רויט פֿון לאַק, ווי פֿריִער. אָט אין די דאָזיקע הענט איז אַרײַנגעפֿאַלן דער ציטעריקער שמעקנדיקער אתרוג. נישט אומזיסט האָט זיך משה-יאַנקל דערנעמען אַזש אַ וואָרף געטאָן, בשעת זלמן דער סטאָליער האָט אַ נעם געטאָן דעם אתרוג, אַ רעכטן קוועטש געטאָן אים און אַ גוטן טרעסל געטאָן מיטן לולבֿ. פּאַוואָלינקע! פּאַוואָלינקע! זאָגט צו אים דער טאַטע און ציטערט איבערן אתרוג. אָט הײַנט קערט זײַט מוחל איבער דעם אתרוג מיטן פּיטום אַראָפּ און זאָגט שהחיינו, נאָר פּאַוואָלינקע, פּאַוואָלינקע, למען השם, פּאַוואָלינקע! פּלוצעם האָט זיך משה-יאַנקל דערנעמען געגעבן אַ וואָרף און אַ געשריי ניט מיט זײַן קול, אוי! אויף זײַן געשריי איז געקומען צו לויפֿן אין סוכּה אַרײַן בתיה-ביילע די נעמענטע. וואָס איז, משה-יאַנקל? גאָט איז מיט דיר! גראָבער יונגאַטש, עם-הארץ! האָט ער זיך צעשריגן אויפֿן סטאָליער און איז געווען גרייט אים דורס זײַן מיט דער ראיה. ווי אַזוי איז מען אַזאַ גראָבער יונגאַטש, אַזאַ עם-הארץ? אַן אתרוג איז דען אַ האַק, צי אַ דאָלעטע, צי אַן עגבער? אַן אתרוג איז ניט קיין האַק, ניט קיין דאָלעטע, ניט קיין עגבער. איר האָט דאָך מיר איבערגעקוילעט דעם האַלדז אָן אַ מעסער! איר האָט מיר געפּסלט דעם אתרוג! אָט ליגט דער פּיטום, אָט נאַט, זעט, גראָבער יונגאַטש, עם-הארץ וואָס איר זענט! טויט זענען מיר געווען אַלע. זלמן דער סטאָליער איז געשטאַנען נעבעך אַ טויטער, ניט פֿאַרשטאַנען, ווי אַזוי האָט זיך עס אים געטראָפֿן אַזאַ מין אומגליק? פֿון װאַנען האָט זיך דאָס גענומען, װאָס דער פּיטום איז אָפּגעשפּרונגען? ער האָט, דאַכט זיך, געהאַלטן דעם אתרוג פֿון דער גרינג, קױם, קױם מיט די שפּיץ פֿינגער. אַן אומגליק! אַזאַ אַן אומגליק! משה-יאַנקל דער נעמען איז געװען טױט װי אַלע טױטע. נאך נישט געווען מיטן אתרוג אין שול, נאך נישט געמאכט די ערשטע ברכה אפילו און שוין גע'פסל'ט! וואס האט ער גאר באדארפט גיבן אזא טייערע, אזאן איידעלע פרי אין אזעלכע גראבע הענט אריין? קראנק געווען בענטשן אין שול אויפן קהל'שן אתרוג? איר גראבער יונגאטש, איר עם הארץ איינער! בתיה ביילע די נעמענטע איז געווען טויט, געבראָכן די הענט. אַ מענטש, אַז ס'גייט אים ניט, זאָגט זי מיט טרערן אין די אויגן, זאָל ער בעסער נעמען און באַגראָבן זיך לעבעדיקערהייט, אַ פֿרישער, אַ געזונטער אין דער ערד אַרײַן! לייבל איז געשטאַנען אַ טויטער פֿון ציטערניש און פֿון פּחדים, און פֿון דעם טאַטנס יסורים, און פֿון דער מאַמעס טרערן און פֿון זלמן דעם סטאָליערס בזיונות. לייבל ווייסט ניט, צי זאָל ער טאַנצן פֿאַר פֿרייד, וואָס גאָט האָט מיט אים געטאָן אַזאַ נס, אויסגעלייזט פֿון אַזאַ צרה, פֿון אַזאַן אומגליק, צי ער זאָל וויינען אויפֿן טאַטנס יסורים, אויף דער מאַמעס טרערן און אויפֿן סטאָליערס בזיונות. צי זאָל ער אַרומכאַפּן זלמן דעם סטאָליער און אויסקישן אים יעדן אבֿר, אים קישן די גראָבע הענט מיט די פֿאַרפּאַפּטע פֿינגער מיט די רויטע נעגל, דערפֿאַר וואָס ער איז געווען זײַן גוטער שליח, זײַן מלאך-הגואל, זײַן אויסלייזער? לייבל טוט אַ קוק אויפֿן טאַטנס פּנים, אויף דער מאַמעס טרערן, אויפֿן סטאָליערס הענט, אויפֿן אתרוג, וואָס וואַלגערט זיך אויפֿן טיש אַ טויטער, געל ווי וואַקס, אָן אַ פּיטום, אָן אַ טראָפּן חיות, אַ מת, אַ בר-מינן, אַ בר-מינן! אַ טויטער אתרוג! זאָגט דער טאַטע מיט אַן אונטערגעבראָכענער שטימע. אַ טויטער אתרוג! זאָגט אים נאָך די מאַמע מיט טרערן אין די אויגן. אַ טויטער אתרוג! זאָגט זיי נאָך זלמן דער סטאָליער און קוקט זיך נאָך אין די הענט אַרײַן און טראַכט אַ פּנים בשעת-מעשׂה, אַ פּאָר ידיים? אָפּגעדאַרט זאָלן זיי ווערן!